Kan bulletin chungah kan ṭial cang bantukin tuzing ka rel dingmi Cathiang hmun hnih si. Pakhatnak Matthai pahra 34 in 37. Vawlei cungah daihnak tlunter awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Daihnak tlunter awkah ka ra lo, vainam tlunter awk tu ah ka ra. Ka ratnak chan cu fale hna le pale hna doter awkah, fanule hna le nule hna doter awkah a si. Nan ral ṭhalo bik hna cu nan innchungkhar chungmi lila an si lai. Ahohmanh nih a nu siseh, a pa siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk a tlak lo. Ahohmanh a fapa siseh, a fanu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a vailamtahnak kha aa put i ka hnu in a ka zul lomi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a nunnak humhak a duhmi nih cun a nunnak cu a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun nunnak kha a hmuh lai. Peter kuatkhatnak dal khat cangruk in cang sarih. Hi ruangah hin nan lung i lawm ko u. Hneksaknak tampi nan in ruang ah hin atu ahcun nan ngaihchia hmanhsehlaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Hrawh khawh a simi sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ahcun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha nan hmuh lai. Cathiang kan relmi a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan rak pek ko seh. Nobody knows the words. Kan Bawipa Jesuh nih vawlei cungah daihnak tlunter dingah ka ra lo, vainam tlunter dingah ka ra a timi hi vawlei cungah ral thawhter dingah ka ra a ti duhnak a si lo. Vainam timi cu minung a thattu vainam kha si loin minung pehtlaihnak a ṭhenthak dih khotu Pathian bia biatak vainam kha chim duhmi a si. Vawleicung ah Khrih biatak, Pathian bia ceunak biatak kha chimphuan a si tikah zumtu le zumlotu karlak ṭhennak, biatak ṭanhtu le ṭanh lotu karlak ṭhennak a um te lai nak kong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak chim chungmi a si. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le a zungzal in aa thleng lomi biatak daihnak bawi a si. Biatak le daihnak bawi a si caah vawlei ah biatak le daihnak a chuah khawhnak dingah cun dinlonak ruangah a chuakmi buainak le hnahnawhnak violence and conflict kha Jesuh nih a hrial hlei lai lo. Buainak hnahnawhnak dinlonak ral vialte kha daihnak le dinnak biatak in dothlennak tuah kha kan Bawipa Jesuh Khrih i a mission a si. Cucaah Matthai pahra 34 bia hi Pathian pennak dothlennak Kingdom Revolution ti zong in an ti. Pathian pennak dothlennak, thlarau dothlennak timi cu muihnak vawlei kha ceunak ah thlen, sualnak le dinlonak vawlei kha dinnak le biatak vawlei ah thlen, khuachia biaknak phung kha biatak khuazing phung biaknak ah thlen a si. Hlanlio ah Laimi Khrihfa hmasa hna kan nu kan pa le hna nih an rak chim tawnmi cu Lai phung ah kan um ti lo. Khrihfa phung khuazing phung ah kan lut cang tiah an chim tawn. A sullam cu Satan pennak, vawlei sual muihnak le dinlonak phung vialte kha kaltak in Bawi Jesuh Khrih biatak phung, khuazing phung zulh, Khrih nunzia le lungput ngeih in nun kha a maru an rak chim duhmi kha a si. Cu thlennak cu pennak, dothlennak, thlarau dothlennak ti zong in ti khawhmi a si. Paul nunnak kan zoh tikah dothlennak a ngei ve. Paul nunnak ah dothlennak ngeihmi cu Khrih he an i ton hlan ah Khrih zumtu vialte hna kha a tlaih hna, a hrem hna, thong a thlak hna, a doh hna. Nain Khrih nih Khrih ah hrinthannak taktak a ngeih hnu ahcun hitihin bia a chim. Efesa 6:12 ah Paul nih a chimmi cu kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le a muimi chan lianngannak hi a si te. Mirang holh in cun a fiang deuh ngai. We wrestle not against flesh and blood. Thi le sa kha kan dohmi hna a si lo te. But against principalities, powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places a ti. Hi vawlei muihnak ṭhawnnak phung ṭhalo kha kan dohmi si. Minung kha kan dohmi si lo ti kha Paul dothlennak ah a rak chimmi bia a si. Cucaah Baibal hmuhning ahcun dothlennak kan timi biafang hi minung doh kha a si bal lo. Phung ṭhalo, dinlonak phung, sualnak phung, thleidannak phung, hremnak phung kan doh kha a si. Uknak lei hawl in chim ahcun minung kan huat hna caah kan doh si loin an hmanmi phung ṭhalo, ralhrang phung, namnehnak phung, thleidannak phung, hremnak phung, oppressive policy and structure kha kan duh lo caah dothlennak hi vawlei cungah a chuah tawnnak a si. Amos chan lio zongah dothlennak kan hmuh. Biakam Hlun Amos chan lio ah Amos nih thlarau dothlennak fakpi in a rak dirpinak kong kha Amos 5 in 8 karlak ah nan hmuh lai. A rak chimmi cu rawl ca i mangṭam si loin ti ca i tihal si loin biatak thei duhnak caah mangṭam harnak Bawipa ni cu ra lio. Mi cu Pathian biatak kawl in rili in rili tiang an kal te lai, sihmanhsehlaw an hmu lai lo. Biatak le dinnak nih ram cu a kaltak cang lai, a ti. Cucaah ṭhatlonak kha hua u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u. Let justice and righteousness flow like a river timi bia kha a chim. Amos cu meralṭha profet pakhat a rak si bantukin minung mithmai zoh loin bia fak ngaiin a rak timi hna cu biatak le dinnak aa tel lomi nan puai te hna, nan pumhnak te hna, nan raithawinak te hna, nan thawhlawm te hna hi nan hla aw le nan thanglui aw ka theihter ti hlah u, ka celh ti hna lo tiah Pathian nih an ti ko hna hi tiah a rak aupi. Amos chan ah biatak le dinnak cu thukpi in hneksak a rak si. Biatak le dinnak nih Israel ram kha a rak kaltak ve. Dinlonak cu a rak ṭhawn tuk caah biakinn khuachung cu chim lo biakinn chung tiang hmanh a rak luh caah khan kha lio caan ram hruaitu le biaknak hruaitu hna tiang biatak nih a rak kaltak diam hna ti kan hmu. Amos chan bantuk in hin kan ram zongah biatak le dinnak nih a kan kaltak cuahmah lio caan a si. Hi lio caan ah aho aho mi ahodah mi ralṭha profet Amos bantukin biatak aupi in a dirpi ngam lai. LBC nih lungrualnak tlangtar kan tar kum a si lio nge ah lungrualnak le rualrem lonak lungrualnak le rualremnak nih Lai miphun le Khrihfa mipi cu kaltak in ṭhencheu a kan tim cuahmah lio caan a si tiah kan hmuh. Laimi zumtu Khrihfa hna nih kan dirpimi biatak le dinnak cu nihin ah hneksak a ton lio a si. Hneksak lio caan a si tiah chim khawh a si lai tiah ka zumh. Nihin ah kan ram sining zoh tikah ka thinlung ah a hung chuak ngaimi cu Noah ṭhuro te kha a si. Noah ṭhuro, Noah buanchukcho a dih cangka in Noah nih khan ti a zor cang maw zor cang lo ti hngalhnak caah ṭhuro pakhat kha a lawng chungin a hei thlah nain ti nih khan vawlei kha a phum dih caah kha ṭhuro te kha huhnak hmun thingkung a um lo, huhnak hmun a ngei lo i a va zuang lengmang i a donghnak ah Noah lawng ah a hung kir ṭhan. Noah ṭhuro bantukin nihin kan ram ah biatak le dinnak cu a zuang lengmang i fuhnak hmunhma a kawl lengmang ko nain fuhnak hmunhma taktak a hmu kho rih lo. Biatak le dinnak cu zungzal aa hmunmi le aa thleng ti lomi a si. Aa hmun lomi le aa thleng lengmangmi cu minung hi kan si ko. Cucaah tei kan duh ahcun aa thleng kho lomi Pathian biatak le dinnak kha ah zumtu hna nih fek tein kan dir ding khan hin ka chim duh bikmi a si. Biahalnak um khomi cu nihin kan ram harnak le buainak kan ton lio caan ah zumtu hna sinah biahalnak um khomi cu kanmah pumpak nunnak ah siseh, kan innchungkhar nunnak ah siseh, kan Khrihfabu le kan miphun tiangah Khrih biatak le dinnak hi ralṭha in kan dirpi ngam taktak lai maw? Khrihfa miphun kan sinak hi kan thihpi kan nunpi ngam taktak lai maw ti hi hal awk ngai in a um cang. Khrihfa miphun hruaitu cu Khrih lungput, Khrih nunzia le Khrih cawnpiaknak biatak nih a hruaimi hna miphun kan si awk a si. Khrihfa miphun cu Laimi hi kan si taktak maw ti hi hal awk in kan um lio caan a si. Khrihfa miphun kan si taktak ahcun kan kaa lawng si loin dinnak le biatak kha biatak kan ṭanhnak kha kan nunnak in kan langhter a herh. Khrih nih a rak phurhmi dinnak le biatak cu dawtnak in dothlennak biatak a si. Dinlonak kha dinnak in thlen, muihnak kha ceunak in thlen a si tikah ceunak le muihnak cu aa doh a herh ko. Biatak le biatak lo cu aa doh phung a si ko. Sihmanhsehlaw Khrih nih bia kan kammi cu biatak kha nan hngalh ahcun biatak nih luatnak an pek hna lai a timi kha a si. Cucaah Lai miphun nih Khrih thawngin luatnak tlamtling thluachuah kan hmuh duh si ahcun kan hmuh khawh nakhnga caah cun biatak le dinnak kha a dongh tiang kan ṭanh kan dirpi a herh. Biakam Hlun chan ah ei awk a ngei ti lomi chiti umkhat lawng a ngeimi a thi chom dingmi nuhmeinu le a fapa nih luatnak thluachuah hmuh kha an duh caah biatak a chim lengmangmi profet Elisha kha an sawm. Zeidah kan tuahpiak lai tiah profet Elijah nih a ti. Na salnu nih inn chungah chiti um khat dah ti lo, zeihmanh ka ngei lo. Kan nufa in kan thi chom cang lai tiah a ti. Profet Elisha nih phang hlah, na innpa sinah khan chiti rawnnak um kha va hlang law chiti um vialte kha chiti cu rawng hna law a khah tikah nangmah le na fapa nih va zuar u law mah cucu khuasak rak ka hmang u a ti. Harnak le buainak chung um lio caan ah hin Khrih biatak kan ṭanh ngam taktak ma taktak lo ti kha a langhtertu hmanthlak a si. Kan ṭanh ngam ahcun biatak thluachuah cu kan ram ah hin a tlung taktak ko lai. Khrih biatak cu ṭanh loin mah sining ṭanh, mah peng le mah tlang, mah holh, mah ca, mah phun, mah hram, tribalism timi hna kha kan ṭanh tuk sual ahcun Khrihfa miphun tiah aa timi Lai miphun Khrih biatak in lam kan pial sual lai ti hi phang um ngai. A donghnak biafunnak chim ka duhmi cu Laimi cu Khrihfa miphun, Khrih biatak a ṭanmi miphun kan si caah Khrih biatak le dinnak cu nihin kan tonmi harnak nih a hneksak awk a si ko. Sihmanhsehlaw harnak le buainak nih khan kan ṭanhmi biatak cu a tei awk a si lo. Harnak le buainak kan tonmi nih rawhnak ah a kan kalpi ding a si lo. Miphun ah u le nau simi nakin Khrih ah u le nau kan sinak tu kha Lai miphun nih thuk deuh le fak deuh in kan dirpi a herh tiah ka hmuh. Miphun ah u le nau kan simi nakin Khrih ah u le nau kan sinak kha thuk deuh le fak deuh in kan ṭan a herh tiah ka hmuh. Peter cakuat ah kan rel lengmangmi kan rel kan rel cangmi bantuk khan hrawh khawhmi sui hmanh kha hneksak a herh bantukin kan miphun Khrihfa zumhnak zong hneksaknak a ton herh ve ko. Nihin hi Lai miphun kan zumhnak a tak ma tak lo tiah hneksak kan ton lio caan si. Kan i ralring ngai hau, kan tei hau. Khrihfa zumhnak zong hneksak a ton a herh ve caah kan ton si ve. Cu caan hi kan tonmi hi pakhat le pakhat i huatnak, buainak, i theihchin lonak lei a kin kalpi loin Bawi Jesuh Khrih ah pumkhat kan sinak ah khan fek tein kan dir i amah biatak le dinnak kha kan dirpi si ahcun hi kan tonmi hneksaknak hi kan tei ko lai. Atu nai ah kan sakmi hla 126 kha keimah nih kaa thawhmi a si. Lai miphun nih Pathian nung kan bia. Mei le nam zong nih a hrawh khawh lomi zumhnak nung a ngeimi kan si. Biatak le dinnak kha a dongh tiang kan dirpi ahcun cucu kan miphun a lianngantertu kan teinak a si lai ti kha chim ka duh. Kan pupa zumhnak a nungmi mei le nam zong hrawh khawh lomi hi bia sunglawi kan theih tikah kan lung cu lawmhnak in a khat. Kan pupa zumhnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thih tiang in. Kan pupa bangin kan ṭuan lai. Mi vialte nang ca te awkah Pathian pekmi biatak thawngin mi zakip nih an luat cang lai. Kan pupa zumhnak thiang Bawipa kan hmuh ko lai kan thih tiang kan hmun ko lai kan thih tiang in. Kan pupa hna zumhnak bangin hawikom le ral kan dawt hna lai. Kan ṭhanter lai dawtnak thawngin kan hmurka le kan ziaza in kan pupa zumhnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thih tiangin. Bawipa nih a ṭha chin thluachuahnak kan pek piak ko seh.